Shall we have breakfast together? Meunoe akan. Kiban peundapat akan na eks kombatan na padub-padub droe nyoe takalon bak media kan. Keureuja na laén. Dihujat panglima, dihujat peutinggi-peutinggi eks kombatan cit, ipeugah peungkhianat, ipeugah pajoh péng darah rakyat Aceh. Macam-macam ipeugah, han jeuet tapeugah keunoe. Nyan meunurot droen selaku eks kombatan cit, kiban meunurot droen? Hanya bak lôn kiban tapeugah na nyan. Lagée haba ka tapeugah, kombatan nyoe na nyang teudidik, na nyang hana. Tapi nyoe paham lôn nyang teudidik, nyang ipeugah nyan beutôi mungken ngon didikan jih. Teuntée ipeugah. Meunan. Meunurot watée dididik jih awaknyan, teudidik jih awaknyan, kiban iéleumé gerakan Aceh Merdeka nyoe. Dan pakiban nyang teupeubuet. Wajar ipeugah kadang hana paih nyang dipeubuet ngon nyang iéleumé nyang iteumeung. Contoh pakri kupeugah hana paih. Ibarat lagée tanyoe. Watée hadeuek tameusajan. Tameugét-gét. Kan? Sibak rukok tabagi dua. Watée ka seunang, hana ipeuduli lé bak ulôn. Keucuali ulôn hana kupeuduli. Ha, teuntée ipeugah cit. Pakon lagée nyan teuma? Berarti teuntée nyang ipeugah beutôi nyang ipeugah nyan. Ho nyang hana peugah beutôi nyan kemungkinan jih hana iteupeue. Ya, ya, ya. Han? Kemungkinan hana iteupeue nyang ipeugah nyan. Ah, peue ipeugah, kong-kong peue ipeugah. Seubeuna nyang peubeutôi nyan, nyang teupeue sama teupeue. Hai meunyoe ipeugah, hai meunyoe salah jih, hai ipeugah salah. Meunyoe hana salah, teuntée hana ipeugah salah. Keucuali kon jih nyang peugah, istilah kon mantan kombatan. Nyan kon hana iteupeue jih. Nyan meunyoe didalami nyoe saat jinoe. Meunyoe lagée ulôn, berarti ka seuleusoe damé. Nyan hana kudong lé lam politik. Berarti ka lôn merdeka Aceh. Kemungkinan akan ukeue na jalur laén nyang leubeh gét, nyang leubeh murni nyang tapeubuet. Mungkin Allah dipeumerdeka Aceh. Mungkin jih mantong peuet-peuet lah, na peuet-peuet lé nyoe. Mah na neukalon bak até ureuëng-ureuëng nyang kayém marit-marit teuntang hai nyan. Peugah nyoe, peugah jih. Lagée nyoe, syedara. Ulôn nyang saboh jih hana hobi bak api. Nyoe nyang na api nyoe keu nyoe api. Berarti hana meu api laén, api luwah, api Android, ikan dak banyak nyan ulôn hana na. Berarti maka jih ulôn hana sapeue kukheun. Arti kata jih meunyoe nyang ipeubuet nyang ikheun, droe meudukong. Nyang beutôi. Meunyoe ateueh nyang keugét, soe nyang meudukong? Tapi nyoe kon ateueh nyang keugét ipeugah. Nyan jak barang teugasoe tanyoe, nyan hana tatem. Ladôm takalon. Kan? Watée peujak Geurakan Aceh Merdeka. Nyan cit oh. Watée nyan. Berarti meunyoe ibarat peue ikheun ureuëng tuha, sibak rukok tawét dua. Beutôi. Tapi saat jinoe kukalon, ngon na proyek. Rakan jih hana sapeue na keureuja. Nyan proyek hana tinggai bak ngon. Oh, ka jih tukang pemborong, berarti ngon tukang woe semen. Berarti jih pajoh bu ngon peuleuen jieb ie. Hana. Berarti nyoe ka keuteumé bak jih, ka keu jih mantong. Berarti hana sesuai ngon iéleumé nyang iteumé. Ma wajar ipeugah. Kon lagée nyan. Seuharôh jih? Seuharôh jih. Meunyoe u laôt saboh pakat, u darat bék laén keunira, berarti u laôt saboh pakat, u darat sama-sama teuma. Hai meunyoe paih, pat tacok paih teuma. Kan? Meunyoe jih eunteuk ibloe moto, peulaén rakan ibloe Honda. Ya, ya, ya. Ha, meunyoe jih bloe Honda, rakan peulaén na gari-gari brok. Beutôi bloe, bak peuduli lah bak ngon. Bak teuingat bak ngon. Nyoe bék peue laén kukalon. Ah, nyoe ka kumarit ulôn meunan jih. Nyoe kukalon rakan gobnyan na rakan kamoe peuet droe, sigoe meuninggai. Meuninggai pih kon meuninggai meu-en, kon meu-en jilét. Hai beudé bak jaroe sikak sapo. Kan? Pakon rot ingat kupeugah. Baroe na acara jak peupeungoh kuburan keu meukhanduri menyambut buleuen Ramadhan. Watée saát nyan ulôn adék lôn sajan sidroe. Kukalon keu kubu nyang peuet droe. Hana soe rakan nyang peupeungeuh. Adék kandong? Adék kandong. Hana soe rakan laén nyang peupeungeuh bahwa nyan lam gunong jih watée lam geurakan jih. Sajan-sajan. Bahkan na leubeh rakan nyan lom. Pasukan satu jih, pasukan satu. Tiba singoh kubu jih peuet droe syuhada keunan. Tiep thon hana nyang peupeungeuh. Cit hana nyang peupeungeuh. Berarti kon hana. Meunyan tapeugah. Meunyan beutôi seubeuna nyan. Nyang gugur. Dan fakta ngon bukti. Gugur awaknyan meunoe di dalam keadaan kontak, misalnya. Dalam kontak tembak ngon musoh. Gugur peuet droe. Berarti dikebumikanlah di gampông nyoe. Ya, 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 ya. Kuburan nyan hana tom syedara-syedara syuhada nyang jih rakan-rakan nyang laén nyang peupeungeuh tingat hana. Tapi harapan nyang gét jih beuna lah kegiatan-kegiatan. Tahu jih. Oh. Hai watée ka damé nyoe, ladum na rakan jih keu DPR. Kan? Masa hana tingat bak kubu rakan nyang peuet droe, jih DPR. Kan? Padum péng jak peuseumen kubu, peunjé syuhada meunoe, rakan nyang meunoe. Padum péng habéh. Saboh kubu. Peuet boh kubu, padum péng habéh. Sementara jih ka damé di ék DPR didukung lé ngon. Peumeunang keu DPR. Hana tingat. Nyan kukheun. Meuhop lagée syedara. Lôn rasa hana meuhop fakta ngon bukti beutôi lagée nyan. Berarti walau soe mantong nyang komen bak media istilah pubôk nyoe, meunyoe beutôi peugah peugah nyan. Hanyoe lagée lôn peugah meunoe. Nyang beutôi jeulaih beutôi. Bukti fakta jih mantong lagée sot keunan, hana soe peupeungeuh. Tiep thon ulôn nyang na peupeungeuh. Ha, saboh teuk. Jak jeuet. Meupat tacok ikon ureuëng tuha. Salah cok, salah jak riwang. Salah cok pulang. Jak meudeh kon banci. Ha, jak jeuet jak kalon lah. Lagée kubu syedara tanyoe nyang ka hana lé. Nyoe bék bak kubu masal mantong. Meunyoe kubu masal tu kadang na, akhé thon, thon nyoe, thon nyoe, jak kunjong di kubu masal. Nyang terpencil lagée peuet droe nyan, peu kon syedara cit, kon rakan cit. Jak jeuet, jak jeuet talakée, bak peudulilah, jak kalon lah. Apa beda jih, peue beda jih kubu nyang rakan nyang bak umum keudeh ngon nyang pisah peuet droe keunoe? Rasa hana beda. Teutap bumoe-bumoe nyan cit, cuman laén tumpôk. Kok tuwoe nyang peuet droe nyoe. Nyang watée mantong udeb awaknyan nyang peuet droe nyoe, cit nyang hana jeuet tuwoe. Cit nyang ukeue. Watée jak muprang awaknyan ukeue, watée nyoe jih ukeue. Ha, jinoe kok tuwoe nyang peuet droe nyoe. Nyoe ibarat pasukan, pasukan Kopassus, pasukan elit. Pasukan inti. Pasukan inti, ya. Ya. Kok ka tuwoe hana teuingat sapeue. Nyan tikheun teuk rakan-rakan laén. Komen jih lagée nyoe lagée jih. Mungken beutôi keunan. Sebab pakon nyang hana peubeutôi nyan, lagée haba teupeugah bunoe. Mo jih cit hana iteumé iéleumé, hana mita iéleumé tamong rakan cit meurdehka. Jak, jak. Woe, woe. Kok model nyan? Ya, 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 ya. Kan? Hana ilupue sapeue. Mo di ulôn keudroe hai seumampu lôn jinoe nyoe. Berarti nyang mampu lôn kupeue peungeuh watée akhé thon, keumoe tambah bulan Ramadhan. Ya peungeuh, kupeue peungeuh. Kan? Oh, meunyoe tanyoe nyan koi peugah peungeuh. Ulôn hana peureulée kuat pamer. Hana peureulée kuat foto, kuat jak mita HP, kuat foto, kuat Facebook, kuat WA noh nyan hana peureulée bak lôn. Meunyoe rakan na teuingat. Rakan laén na teuingat. Ulôn hana peureulèe kupamer. Nyoe dek ka syedara tanyoe. Meunyoe kujak peugah istilah jih, ulôn kupeupeungeuh kubu awah pulan, pasukan inti Gerakan Aceh Merdeka awak nyan ka kupeupeungeuh. Nyan kujak peugah. Nyoe hana soe tanyoe, hana kupeugah. Sebab pakon? Nyang teumita ileumèe awak nyan nyang gèt. Kon nyang bôk, kon teumita meugah. Tabantu si pulan jih, tapamer keudéh, tapeugah keunoe, hana guna tapeugah nyan. Hai nyoe tajok seudeukah, oh, ulôn kujok seudeukah keudéh. Kon nyan ibarat jih contoh. Siap peugah, pane jok seudeukah, kon lagèe nyan jok seudeukah. Nyoe lagèe nyan cit. Nyoe ka deh cara tanyoe. Hai kupeugah. Hai meunyoe ulôn, peulom nyoe ka diambang Ramadhan. Kan? Ka diambang Ramadhan. Siteuleuh damé walaupun nyang ka u likot ka kheueh, nyang akan ukeue nyoe jak meudeh. Nyan jeuet neulakèe ulôn. Bagi peutinggi-peutinggi nyang na walaupun di toe, walaupun jiôh, kalonlah peue gobnyan aneuk jih nyang meuninggai, kalonlah mak jih. Hai ibarat kalon peue, kadang ikeumeung di Samadiyah bak aneuk jih. Hai jok dana mubacut. Kan? Oh, meunyoe ayah jih meuninggai, jak saweue lah aneuk yatim nyan. Kan? Kon lagèe nyan. Hai gob dibloe sie leumo untuk sie keubeue untuk berarti aneuk yatim nyan. Hai si hana-hana. Meukaréng buta ataupun mungkot ataupun aneuk manok. Beuteumeung bloe. Meunyoe takheun damé. Bagi syuhada-syuhada nyang ka hana lé, ureueng chik jih meuninggai, adék jih meuninggai, abang jih meuninggai, mak jih meuninggai. Kon hana taupèn lé nan jih. Nyang ka meuninggai ka hana lé. Berarti Allah teungoh nyang peutimang jih, berarti talakèe beulapang kubu jih. Nyoe nyang udép nyoe. Setidak-tidak jih kah lagèe ureueng chik jih. Contoh mak meugang nyoe, kon teuingat jih bak aneuk jih. Moh santunan tanyoe, peurhatian tanyoe pat. Harôh na lah peutinggi-peutinggi. Boh nyang toe, boh nyang jiôh. Hai sabab pakon, nyoe tadeungoe damé nyoe le that. Le. Tapi bukti di lapangan hana. Hai ulôn nyang kuleumah nyang kupeugah, kan laén hana kuleumah. Nyoe ka padum goe mak meugang, ka padum goe puasa, hana na. Hai bak ureueng chik jih, bak mak jih, peue keuindah lam siôn ija, peue keuindah sikilo sie, peue keuindah meulimong ribèe rupiah di untuk di Samadiyah bak aneuk jih. Sabab pakon, nyang rakan tanyoe jih. Kon cuma lagèe nyoe, 'oh tapeugah lagèe nyan, ikeue teuma ma pèng dari pane. Pat sumber pèng untuk tapeuteubiet keunan. Meunyoe nyan tanyong, meunyoe jipeugah pèng nyan, berarti peue lah beda jih komandan ngon aneuk buah? Peutuha-peutuha kon na peutuha, kon na aneuk buah. Jinoe kon damé tadeungoe. Berarti na pèng nyoe perdamaian, na pèng jih perdamaian, na omset nyoe, na omset jih, proyek nyoe imat dari sinyoe proyek jih. Berarti siteuleuh tanyoe meuteumé proyek na raseuki jok Allah Taala, hana teuingat lé bak ngon. Hana teuingat lé bak aneuk yatim. Hana teuingat lé bak inong janda meunoe. Sabab pakon? Aneuk jih nyan sama ngon tanyoe. Jak peujak peujuangan Aceh Merdeka. Berarti kon meucéh beuna pèng program dari ateueh ilèe baru tapeuduli nyan. Meunyoe tapeuduli, istilah jih meunyoe lagèe nyan cerita jih, pane ma tapreh program dari ateueh teuma. Meunyoe istilah proyek inong, berarti na mudah raseuki, berarti lôn kujak jok seudeukah keudéh. Oh, teuingat bak syuhada keudéh. Peue lom istilah jih nyoe, kon mantong na. Kon hana teuhapus laén. Nyoe kon ka dibalek. Oh, nyan Gerakan Aceh Merdeka, jinoe PA. KPA. KPA. Meupat cit, soe cit kon na peutuha cit, na komandan jih cit. Meulagèe ibarat inong janda, ayah jih meuninggai, mak jih meuninggai, aneuk meuninggai. Nyan hana jiteupeue jih nyan. Oh, pèng dari luwa sekian nyan jiteupeue jih, nyan jiteupeue. Oh, deungon aneuk ulôn nyang ka toh jak saweue. Teuingat jih bak ngon jih. Kon nyan jicok lé ureueng tuha. Boh mak jih, boh ayah jih, boh aduen jih. Pane nyang teupeue jak tanyong ma, oh, nyang ka pèng jih hana. Jak tapeugah bèk na teupeue. Jak tapeugah bèk na teupeue, ureueng tuha bèk na teupeue. Tapeugah nyoe, tapeugah jih, na iteupeue sapeue jih. Meunyoe iteupeue jih, oh, ka toh aneuk ulôn mak meugang ka iwoe, kon lagèe nyan ibarat jih. Nyoe lagèe, oh, ka toh syedara jih ngon jih, oh, jih doh, teuingat bak ngon jih. Jak jeuet jak lagèe nyan. Bak na akan ukeue nyoe nyang penting bak peuduli. Bak na teuingat bak ngon bak syuhada-syuhada nyang ka hana lé. Seubab nyan rakan ngon seupeujuangan. Seubab peujuangan ka lheueh gohlom beurhasil tanyoe. Mungkin talakèe akan keudepan, meunyoe na lagèe nyan mungkin beurhasil akan keudepan nyoe tagak lom peujuangan. Boh cara laén teuma, kadang baroe han paih cara lagèe nyoe. Tapeugèt cara laén. Iya, cuma meunyoe tapike-pike, nyang hana lé bak taingat. Nyang akan ukeue berarti tanikmati mantong keu peudamaian nyoe. Berarti nyang meuteumeung nikmati, nyang hana meuteumeung bah keunan nyoe. Nyang meuseukolo-seukolo bah meuseukolo, tanyoe peuteupat mantong hak tanyoe. Padum triliun péng jiproyek enteuk, padum M péng jianggaran, peuteupat nyan mantong. Mau lôn hana peue. Pakon jeuet meunan? Ulôn hana lôn sampeuna. Paki dasar ulôn awak nyan watèe kutamong Gerakan Aceh Merdeka, awak mita ileumèe Aceh Merdeka, kujak tumpah, mantong po inoe nyoe kutumpah. Meucika lagèe nyan takdir tuboh ulôn ijok Allah Taala. Hana kusah, hana kudomba, tapi teuingat tanyoe, peuteumeung laju. Tapi paih, na payah, na paedah. Berarti meunyoe na payah, na paedah. Nyang laén hana payah. Berarti jih nyang na paedah. Berarti jih nyang payah. Berarti hase peudamaian Aceh nyoe hana sép saboh bloe peuet boh aju. Kadang ka muak 3 buleuen duek Pajero, duek Fortuner, duek Fortuner, duek Alphard mah. Nyang MM aju. Meunyoe kusambong aju teuk. Ma ulôn sigoe teuk meulakèe. Bagi peutinggi-peutinggi, ingatlah, bèk lalè ngon peurdamaian mantong nyang utamakan. Rakyat Aceh mantong ramè miskin. Peulom nyang hana ayah akibat konflik, nyang hana mak akibat konflik, nyang hana aneuk lé akibat konflik. Pike nyang akan ukeue. Cit harôh pike. Kalonlah kamoe nyang u barôh. Bèk kalon nyang teuga, kadang nyang teuga, ék mak buet, ék tueng upah jak keudeh. Nyang peunteng that nyang keujih nyan. Inong janda, aneuk yatim, nyang hana lé mak, hana lé ayah, hana lé adék, hana lé aduen. Nyan ulôn meulakèe. Peudulilah akan keudepan nyoe. Sayang takalon. Ibarat meunyoe seandai tanyoe keunong lagèe nyan kiban. Pakiban até nurani tanyoe. Nyoe lôn harapkan bak peutinggi-peutinggi, peutinggi KPA, boh dari u barôh pok u ateueh. Insah bacut keu syedara tanyoe. Nyan keuh mantong jeuet kusampaikan. Nyoe kupeusambong lom, meunyoe kisah ileumèe Aceh Merdeka kuteumeung sampoe 'oh damé, hana na 50%. Seudeh jih hana kupeugah. Seubab pakon? Seolah-olah meunyoe kupeugah eunteuk keupeue ka tamong. Makon peureulèe cit iteupeue lé generasi muda kiban pai pet. Meunyoe peureulèe iteupeue istilah jih paki udép lam gunong watèe peuteun ileumèe, Gerakan Aceh Merdeka, nyoe hana watèe lé. Kan, uroe pih ka seupôt. Nyoe dèk payah kuasa, dèk syedara meunoe ka jak u lampôh lagèe nyoe. Syedara ka hék, syedara jak, buet ulôn pih ka padé. Cuma hana peue sigoe. Ma sigoe-goe teuk singoh na watèe. Ôm na su syedara istilah jih. Paki seudeh udép lam uteuen, watèe peujuang Gerakan Aceh Merdeka. Hai tak? Kupeugah lom. Insya Allah. Ka gèt lah, sahabat banmandum, ka neudeungoe. Maka dalam hai nyoe lagèe haba awai geutanyoe tôb ilèe, leubeh kureueng kamoe lakèe meu'ah. Kamoe akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.